Tunukirage mbabwate swimming pool asura ako palibuya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imiyumo baganyo niko babwate wifi TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorero yugoyo asobo twerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakire simi usego talera chinsamo chito chimitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo niko gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwongusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bomachoge barabu inyora no muri bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Wairere buya mwancho morigere bweta sene Ndizi TV nigo charagire chinsa 10 chabono margoba chinga kingo kumanya amangana maya senchera yobenge hunabeire kawataka iretera ne Dorcas kemomana nigo togo chikobwatira na nere Lydia Mose oyo kumanya gwitira asenchera yemanyerio nere Petra Mukeira okweneke ebona marigine chibicha ago ikire asenchera yobwikirano okonyore na bogoto bwate wetira asenchera yemetandao asense moya YouTube ogoto nyamna Ndizi TV News kwa ikagari Facebook na watere buna Ndizi TV News Digital asense moye website tonyore buna www.ndizitv.net. Na kwariganirie eitonyare konyamanya senchera yobwenge obwibi nigo bwanekiwa chinsemo cha echiro ya nyakoe ase chiduka gwetani isato chabete chigosaganwa obutuko naboigo oboibi gose enibo koibwa ejo sekerengo getamanyiri asobotukubokera rero kolengana nabamenye bensemeyo nigo bagikeire egekore kyo naboigo kugania abanyanyimbo gose serikali gotingia oborendi ase chinsemecho gwetera ase bicha che kamera cyabo bisini gobono cha konyire gosira cyokonya abanyanyimbo abo bachakire obutuki ndaboigo barachi kwimukire egetambukiro abakigerwa abo boboibe naboigo kwenekinga abimukirigo egetambukiro kebwenete kirichiko ono enake bisi no maambisa kumirabi neduka nebunire najicha aka nyabana ke umaina ne bunye nanyora ne bunye ono ebintu nanyora so gwenge bi kwetembe ne bintu chikadi na kina ngo ni nyingi sana chikadi kina kyenga kia
30,000 ebintu birachora bikeiga ekiko bali mwarigereria byango beka masakala binde byangange siringe musaba korana ngaga bono obwo bwabeire gaiga ore ndimboi obwo bibuli sana buyo ndari bono bwacha obwo bibyo botosumbwete gaiga jena ariko sabe serikali yetu anye nabasigari babwenda kuchenji uko ruwe kanye bakamentu bamentu angine bagotera rusiku bobe amo unataka eta botukatigwe igako urucha wata muminya ko muno kwibore tu igento keko segeta ne jikati ne bintu mbire byaje bikoro kwa fiata na bikora ta maana yonse igento keko gera abasigari baito yeno abara tibali gweta patrol botuko rodi bagwete patrol botuko kono to kwaye usina ubare bobe usina serikali eta babege tibu ya bali baba tenelete etware go sabarende babariyererie anyamba baba edibintu bagwetera botuko bari barore baba ebintu bagwetera botuko tokonywe orende tonya gutwara orende gai tonya kwendere biashara tokonya ne biashara igobona subingo orende mboya tosabone serikali tokonye orende tugotigana nayo nagosuka mutwe nigo omurai bwense Dr. William Ruto atebiremna ense ya Kenya nigo agendete gosira amangana a technology asechinsemo aho anana asechinsemo chichuskuru ase atebiremna nigo barachikogendera gosira technology bunenchera yemoyo kogendereria amagendero asense eto ya Kenya anene ase abasai kakwana chinga kyalinge ase gekaraoke abanyabiashara asense ya US chinga kyalinge ase taro yaya asege karekyo kimanyikana US Kenya Business Forum imeyo ense use ase omocho Washington DC nigo bono Ruta tebetamana nigo barachikogendera kwanekinga bairire gose basukire motwe amangana ye technology anena asense to Kenya eri kwanekinga ense to ya Kenya amone chinse chire asoro gongoro Africa chasukire motwe kyagera nigo technology nere era chike osera igere chikere chinse chinde chire ase chinse cha Michael. Technology is the facility, is the instrument that we can use to leapfrog Africa from where we are to the next, to catch up, if I may, with the rest of the world. We have the youngest population. That young population is tech hungry. Yeah. That young population, we have the opportunity to shape it in the direction in which we think it should. And that is why a country like Kenya, we are investing 30%. Chinga kichiboigo omurai wense nigo abaenekeire abanyabiashara kurwa chinse chisiko bunemba chiko bwatirana asogokora obwonchureria amo imeyense to ya Kenya aseboigo ababorire kwanekinga nkokora bari obwa biashara byabo aiga Kenya asabaganirie goche asense to ya Kenya akwerera amaya asense moye biashara ayo agendete okorekana asense to ya Kenya aseboigo aba chinga kichiboigo ababorire kubeka ebiashara byabo asense to ya Kenya. We now have in Kenya a special economic zone in Thika that will focus on pharmaceutical manufacturing. And I invite companies who want to explore opportunities in that space. Aside from us giving incentives on buying from locally manufactured products, you have the benefit of access to the East African market of 300 million people, and by extension, using the Africa Continental Free Trade Area, access to 1.4 billion people. If you're looking for market, if you're looking for opportunity, there you are. Further, our commitment to enhance our technology ecosystem to attract big tech companies and promote the incubation and scaling up of startups has positioned Kenya's Silicon Savannah as Africa's premier ICT and digital innovation destination. Our digital superhighway program, which involves laying an extra 100,000 kilometers of last-mile fiber optic infrastructure and establishing digital hubs nationwide, aims to create a digital ecosystem to promote the uptake of digital services and digital products. Additionally, leveraging on our huge green energy potential,
that enables Kenya to quickly become a global leader in the establishment of world-class green data infrastructure. You've seen this morning, we've just signed the deal which we have just witnessed between Microsoft, EcoCloud, and UAE G42 to build a 1 gigawatt data center using US technology, UAE capabilities, and Kenya's geothermal. Omosubati omotangani imeyense Rachel Ruto ni gobono atebire buna kurengana no botuki ni gobokora kibona endwari ya kansa nigere namba 3 asenseto asokoira amagima y'abantu asekiratene nige serikali erachikwene kinga ngosugumere semere oberiyo yokene kinga yamanyekanirie endwari yo ya kansa ase abakenya bonsi naboigo kwene kinga bairwe obomanyi bwesaine igoro ya maroirayo na kibabwente kwerenda naboigo kwene kinga nkobe kabire ebitango bibwenerete oche ase abantu bonsi edio kwene kinga banyorere obogwenya abori bwenete ne chinga kichiri chwenerete akakwana yoni garinge ase ense ya America ase University ya Johns Hopkins asibono atetinga serikali era chikobeka emirobero kwene kinga ya ikereire abantu bonsi ase ebinyoro anene ase omoroberioria o Universal Health elikwene kinga nkonyo bale abantu bali batari kwenyara eriko baikanye nabo igoko basira ase ensemo ya amarere buna aya kansa asekiri atebre nigo kanse yo yagerire abantu abange wose abantu abange bakwebisa nabo igo kugania abantu kumanya ninkige kwirira amarere yo akansa nabo igo nakebobonete konyora obowenya. Cancer, one of the leading non-communicable diseases worldwide, is a pressing concern for every country. For developing countries, the challenge is even greater due to the underdeveloped and developing health infrastructure that struggles to manage the high cost and aggressive nature of cancer cases. The effects on families are profound, both financially and psychologically. In Kenya, cancer is the third leading cause of death, making it a major public health concern. It places a significant burden on families, communities, and our health system. The Status of Cancer in Kenya Report 2022-2023, launched during the first ever National Cancer Summit by the United Nations Population Fund, revealed that of all the cancers, breast, cervical, and prostate cancer are the most prevalent. Cervical and breast cancers contribute 23% of all cancer-related deaths in Kenya. People, especially women in low-income areas, as well as in arid and semi-arid regions, face additional challenges in accessing critical testing and screening services. These statistics are of concern, and the government of Kenya is dedicated to delivering universal health care with preventive health care. Abalimi ni gobono bainyoirwe ne serikali anene abalimi ebe chombe cha mabere abukonya bakwira amabere abo chase company yake ICC asebono barachikwa ewa engeri yabo yokonye eteneniri gosekonye batara akanwa ase amatuko amagega ayega nkorengana no mukonyi bumurai wense Rigathi Gachagua ni gatebona ni gobono babwato kire chibesa gocha sensemeyo yabareme asebono barachikubakana engeri yabo ase emermeri babeire bagokora chinga kichubo igo nigo Gachagua tebona nigo barachi kwana kinga ngosira bare abalimi korwase chinsemo chonsi nanene asebono barachi gochaka gusangiriria ebituma na koira ase ekegara kia serikali asebono oseke gancha gia serikali asebono barachi kwana kinga abalimi bonsi senseto ya Kenya babire bagosirwa chinga kichiga. The president looks forward to continuous engagement with our bishops to discuss matters important to the people of Kenya. Jua wale walipeleka maziwa kwa New KCC, pesa yao ilikuwa imekwama. Jana tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Pia tuko na habari ya kwamba umevuna mahindi na mingi igali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board tuweke pesa tuweze kusanya mahindi
ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Omwanjumuriere nigendagirejwe era chiko kachwa ase kiage ya serikali na otogosuka motwe nigo bono umukonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua amwakire ekoko omurai bwense Dr. William Ruto ase emirimo emiya eyo agenderete gukora ase nsito ya Kenya kaukwana chinga kiarenge ase omoyega bwa masabo ase county ya Uasin Gishu nigo Gachagua teba buna nigo etaro y'omurai bwense yarentire amatunda amaya gocha ase nsito ya Kenya na boigo amange asateru na nigo bono ensi yeito ya Kenya boigo yanyorire erieta rigiya chinga kecho niga basaba Kenya kugendera gotwara osemeria ne serikali ya William Ruto na boigo kugendera kora emirimo ase obwamo erio abachikonyora amatunda amaya ocha chinga kechire mutwe ose asate babuna nigo amaya amange ari mutwe. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukrani Assistant Bishop, ni kusema asanti wa Kristo wa hii diocese na kuhakikishia nyinyi ya kwamba President anatuongoza vyema. Tulianza tukiwa na shida mingi, lakini tumeanza kuona mwangaza, na hapo mbele dunia itakuwa sawa. Nataka tuchukue nafasi hii pia tumpigie rais makofi kwa ile uongozi amepeleka pale Marekani, ambaye tumepata manufaa mingi katika Jamhuri ya Kenya, na ametuongoza vyema na tumepata heshima kama Jamhuri ya Kenya kote duniani kwa sababu ya uongozi bora ya rais wetu President. Abamenyibe county ya Meru nigo bakora okorobekana kubwatikana no gotinenegwa ko obonchoria bwa mogoka imeye county ya Mombasa amoneria ya Kilifi korengana na bamenyabo nigo bamochiria abarai bechi county cho asibateruna tembe muketige tambukiro ekia korengana na barabo nigo ababeire bakora obonchoria nabo no abwono bakonyora engeria yabo ya kera rituko asibono baganirie ewizara yoboleme wesoigati na kwegirera kemeri kia mogoka ase abalemi abo korwa county eyo ya Meru. Babu yangu alikuwa anachana miraa na muguka na hajawahi adhirika na kitu yoyote. Kama wako na ajenda nyingine wakoambie sio ya muguka. Serikali yetu inatambua muguka, rais wetu na governor tunawaheshimu sana, wafikishe ripoti yetu huko. Tumefinyika sana. Hii mmea yetu ni halali na imehalalishwa na serikali ya Kenya, si ndio? By the constitution, si ndio? So hatuna uoga, hatuogopi juu tumelindwa na katiba. Si sawa sawa? So what we are doing, sisi tunafanya kitu hatubadishi. Si ni kweli? Wale watu wote mnaona hapa ni wakulima wa miraa. Sisi hatuna haja ya kuharibu maji. Sisi tunataka tupeleke mbuga yetu Mombasa na Kilifi. Sasa Mwajumurieria aigano ngoikira omwerio bwa mang'ana maya asenchera yobenge nigo twabwatirana nere Lydia Mose oyori gokumanya asenchera yimanyerio nere Petra Mukeira oine king'amarigwe ne chibicha agwikire asenchera yobwekirano korende nigo ngogotiga ase oroboti rwabene orugocha sore na Frida Kerubo rukwanira igoro yabasae abo babeire bagwetuma ase ogwekarakaria bo obochongi bwebinto ase goseba korosi binto wetera ase chibao twara oburigererio buya Imeyandezi TV obwanso umugusi. Egasi kagicha okwenyorera engere yago ya keraritko
na kige kogera omusuba TV nikikirubo aitumire ansogokora egasi ya magoko elio kwegendereria ase chinga kijituwa tubona igo chage bachore egasi nabura chandike kare kusibona egasi ya magoko ni egasi ya maana sana ono yosome tumete bona iga anyore egasi ya magoko rasimanye kore tawi kana sanskari atenanga nitegasi yo stelian egasi ni egasi pore kwa isabuni kwanda gwesibe ni egasi nyakore no moyo nigo serikali ya Kenya Kwanza inse yoboraibwaye Dr. William Ruto yasegetire chiskuru chobobundi gwetera gusira aborokiwa ilio kwenyorera amaigerio ayarabe gako bakonya asama tukabosio. In our TVET institutions, 42,000 students this year will equally be funded fully by the government of Kenya. Their parents will contribute nothing. Nigo tokumirana na babwatani korwa ase kiombe gia Next Generation Mangariso Center abakorosia ebinto gotumeka chibao na bagotumanyia. Wato mushirika ya mukuru kumama Viki na robata wa sani ba yakuru America kalento musani yakuru kumat Francis lakini gansirite na tato mwabo musani yoye akatolentera chimashine chichimo arorire gaiga tuganza kuchikorera bumanye kera arendete Math Francis mbajite na mugakondo ko keri oyo gomwirite buna tata endo no mugakanganjite mono mwako yo ku keri na rolingo mwalimu na rolingo gotworokereri na kitoko bwate tool bakonyana no muafrika ku Joshua Omondi kurubogere mate nende na bagerete tole boniga nje na baminto omubwatanio yomo korwa sensemo ya USA nigo abeire gakoba amaigerio anene asensemo yobobundi asabeire gakogokera amatunda amayam na baigo koligia echiro ase chinse chesko iliokonia ebintebyo. Kelly Bresnan. I come from Wisconsin in the U.S. So wood literally has been a part of my life. Okay. My father had a wood factory, you know, built furniture and things. So I have had the smell of sawdust in my nose all my life. And this area has a lot of wood. So availability made us place this woodworking center here, just the availability of the resource. We're located here also because of a weak center, those mothers. So it's a close relationship between the weak mothers, and that we looked at their program and tried to bring much of that into our next gen. So we learn from them. Kolende nigo Felix agotomanya buna bachairwe ase binyoro ekyo kyagerete ababwatani aboko ba amaigerio asane kebuna nigo goikira bono igaba itabirwe ase bali ababa nengetete bale no kugania go kwegendereria chinga kichia kale konyal tutaraso agaiga mwanya gitinge buna bantegerete iga igotwarenge abantu tutanchire asekenyoro kurigererwa abantu abange go baringe gotorora kuna abantu abaibi abantu bagokora ibintu bitabwenereti lakini kuruto swagaiga bali abantu bali batarenge batatutekereta maya bano bairanire gwanza guto kutwanja nende gutubori nakina baro baranyore obokoreri bunobo nonya emireme yokere emekongu nigo musuba TV niki akoerera eki kegendete kumusegeta elioko genderera nimireme yo Wamiga se workshop ya next mpekiango agapinga cha konyara maigi ya nini tuagwatega sitwalga para gatenga tumusubu cha kuyegira ndani bagatuko balimska egasiene mkomo arocha kwasiga mtu mashini ili ropaka gabi mtu yakoreka kiamana egasiene mkomo 1+1 lakini ile saidine irwite kateba bono kemi ngeyonda akora na gasteyonda akora na school ticheti bono ngeto manga tebo nine egasina bingo nyabi okoremereria na kokore ekwengencho ase ogokonyeka
buna Felix akoerera buna nigo bachagete amaigelio bare aborokigwa 25 ase kolinde bane babete bagotabukia amaigelio yu. The project gotwa yansirte gari benya ne skurir next diga story sengen chuko twarenga bange ne rumugo yarengenke ne chi machine konyoro modamini yo wamiro tarentere chi machine korugali ngombu tukarangi space inenke yarenge toga ichago chaga igase space rengia igende yonse kerege go charuka kurwase machine goro egerenge yako yo minto yo koligereri tukanyore enough space wanogaiga we are comfortable but still mbanyoro mugondo next igaiga kerabaraagache industry Tinga kechio boigoni go Felix ago keire obumanyi abeire gakonyora anene chingaki agendete gutumika emitandao yekerero elio komenta obumanyi egerio anene njebuna nje Felix tinamete korosi karamu yomote kerana rositi karamu yomote oyo ngorogeti gali ngor kuraf numosongale ikagogetera kirende nanchinka igure birengere limono nkarosi karamu ya kemba kero musungu yo aligereti gagogeta gateba wow gentekia igobono ekere wa adaptiri egente yogokora kwa kebekira se umubiro ne birengere byao nabakorose binte binge ekere bikonya gocha nendekero konya kurigeria se internet neke abantu bakorera kolende nigo bakoerera obuya bwo gutumika ebintu birosire n'ekibao asobugima bwo manyabantu anemono asogotanga okonyora kwa maroire obuya bwo gutumika kibao igendo kiebao kera kwa bekira tatabanganye ne sukari ime teri gutwara unyefu na machari ane kere sukari abere gose chumbi abere mona se ebao ime teri gutwara unyefu nigendo kende kare abantu baita batisokoro chete bago bagatumikire bisanda lakini bwana kare tugutumike ebao ebaye egamnero kwende nero to wakaime esihe guru tari kongusa mache gochimi nekero no nekero gutumika tutebe for example gekombe kunyonya na mache ose chaye ya mulero teri gusamba gaigase ebikoba ekero nende tugutumike ebintu byekibao chisani nchiro tugutumika chimera maini emera maini ngwa kwererangi ekere yabwatire liberera liria harufu nero ariko rugali na irangi eri nere kuna uwezekano yanze kwaruruka kere kwa enyure ose gwatumikire go chieo mubere bw'omuntu nkolentere some effects asemube asomubere kolengana nababwatani abo nigo bagokeire echiro yechinse chesco asibane kebuna nigo bakonyora enengo egwerete oigo nigo baerera obuya bwo gutumika emitandao yekerero elio komenta obumanyi debi asibali babwato obumanyi obuya amene bona keretwa kire ni waxi kereto kyonisiko edokyoni digulirigia kugoya kereto kyoni gaiga lakini stiri mbara orabansire kumanya okuya utumike bitemi kasi ebintu ebinge tokubusia se mitandao na design konyora design ya mu tete komekia design kufutia ngo to so se ya ku Pinterest twachaka ko Google twanyara design nyingi twanyara toko chine abange nigo babeire bakweboria ebintu byekibao mbibe bikobosa chinga kibira bikwe asamache naya naroto konyora bite kato siri anana mono tiatumike example kiyoge esani keroto beta select machine ngwa operatori isihe guru kwa operatori clear finishing twa clear finishing de tamene yego soyime atumike sihe guru tama ngwete wax yisiko edo te wax yisiko no beka samache no machitaro soyime no beka segendo kire amachari mulero ose endagere yere mulero endagere litiriko meke yendo kirike erangiriye bona bomanyi obutanya butishukura sebitebete bono nigo abasae baboligwe konyora amaigelio ase chigasi chamagoko elinde ko egendereria nigo boigo baerera obuya babere bakonyora gwetera chigasi chiu egintonda sami abamintu bale
school and especially young youth upcoming abana babake abana youth wanda basemi tigasitia maboko mbakanakire toba umwana uri mwango kuchikominyoka kwibero muntu oito usokore tekebekera usarire ubwo bw'amambi meru n'abasaye yatokonyera tambe ngo igende tangane ngo tumekere to bisi yento yakabere ngo nyalo toro mugati to bakere lituko no nyago kwira chingaki konyoro toro mugati to bakere lituko yandu siria tam ekara na sote na ringi na ringi ngento kende igo yani ko wane chokara gite ya wasigete lakini wana siyandu sina tambe sana naona abantu bari bakujaye wana yana nabo tokuru kwa abantu nigo abarai korwa sorgongo rwa busi baburi gusira abasae anene gokonyeka asa matuko abosio elinde gutwara obumanyi bwebirengo ao kulingana n'ibintu tokorosimari asande na busonga angora taro sana abantu bagokera ibintu bibi sana yani gutwara umwere ndekere umuntu amanye na ibintu mbiri bikorosi musina asa kurukemera ibintu mbiri bikorosi boro abotwara sababu konyega twanyora none transport yoka na egere twenda twadvice ibintu bitu abantu abangi bamanye na batagora bamanye nga ibintu mbiri bikorosi bikarikemera biri igana Frida Kerubo, Oroboti Rwabene.